Hi plant ac athrawon, Chris ydw I, ac dwi'n gweithio gyda RSPB. Gobeithio chi'n mwynhau y diwrnod heddiw. Dwi yma i siarad am Cynefin, a sut rydyn ni'n gallu gwneud mwy i roi cartref i fyd natur. Yr RSPB yw elus yn gadwraeth fwyaf y deyrnas unedig. Ein gwaith ni yw helpu gadw anifeiliaid, natur a phlanhigion yn ddiogel, ac i helpu plant fel chi i ddysgu am beth sydd angen iddyn nhw i gyd i oroesi. Rydyn ni'n eisiau cynnwys pawb yn ein gwaith. Pwy sydd gennym ni fan hyn te? Chi'n gywir, dreinog wrth gwrs. Rwy'n siŵr eich bod chi gyd yn gwybod mwy am y fywyd gwyllt a'i cartrefi na beth rydych chi'n meddwl. Dyna pam dwi yma i siarad gyda chi gyd heddiw. Ond yn gyntaf, beth am i ni meddwl am beth mae pawb angen i oroesi? Oherwydd, fel y dreinog, rydyn ni gyd yn anifeiliaid. Yn gyntaf, mae angen dŵr arnom ni. Ond sut mae anifeiliaid yn dod o hyd i'w dŵr? Does ganddyn nhw ddim tapiau fel ni. Dwi'n siŵr gwneithwch chi feddwl am atebion gwych, fel pwllau dŵr glaw, pwllau, ac wrth gwrs pot o ddŵr y gallem ni ei adael yn ein gardd neu ar dir yr ysgol. Yn ail, mae angen bwyd i roi egni i ni. Mae pawb yn gwybod nac ydym bod bwyd yn rhoi egni i ni. Rydyn ni'n blin o heb ddo, ac mae ein cyrff angen y fitaminau a'r mwynau sydd i'w gael mewn bwydydd iach, fel ffrwythau, llysiau, pysgod, cig ac wyau. Ond beth mae anifeiliaid yn ei fwyta? Ac o ble mae bwyd yn dod? Rwy'n siŵr bod gennych chi llawer o syniadau unwaith eto. Mae hi mor bwysig i anifeiliaid wybod ble i ddod o hyd i fwyd, fel y wywyr. Oeddech chi'n gwybod bod gwiwerod yn dod o hyd i beth a'i claddu cyn y gaeaf mewn gymaint o wahanol leoedd, jyst rhag ofyn iddyn nhw neu colli nhw? Mae adar yn caru hadau, cnau ac eiron, ond mae'n waith anodd o hyd iddynt os nad oes digon o gwyd. Felly mae'n bwysig tyfu coed sydd yn cynhyrchu bwyd, fel celyn, y dderwen a choed cerios. Pa bethau eraill mae adar yn hoffi bwyta? Yn union, mwydod neu bryfaid genwair mawr a thew ac anifeiliaid diasgwn gefn eraill fel gwlithod a malwod. Ond mae yna un peth arall sydd angen arnon ni gyd i oroesi. Rydyn ni'n wedi dweud dŵr a'r bwyd, ond pa bethau eraill sydd ei angen arnon ni? Wnaeth unrhyw un ddweud cartref. Rydyn ni gyd angen cartref i oroesi. Pan rydyn ni'n meddwl am gartref, mae hynny yn dŷ gyda'r soffa, llofft a gegin a teulu. Ond beth yw cartref i drychfeilod ac adar? Ydych chi'n meddwl ei bod nhw am eistedd ar ein soffa gyda ni neu chwarae cuddiod am flanced fel y plant yma? Sa'n credu. Mae gan bob anifail ei math arbennig o gartref neu gynefin.
Ydych chi wedi clywed y gair yna o blaen? Cynefin yw cartref naturiol, ble mae anifail neu planhigyn fel arfer yn byw. Mae hefyd ble maent yn gallu bwytyr, gorffwys, cadw'n gynnes a sych a theimlo'n ddiogel. Efallai gyda'r anifeiliaid eraill o'r un rhywogaeth. Felly mae'n bosib fod ganddyn nhw deulu fel ni. Edrychwch ar y bochdew yma. Wyddwch chi ei fod o'n treulio mwy na 11 mis y flwyddyn yn cysgu? Felly mae hi mor bwysig fod gan yr anifeiliaid bach yma gynefin gynnus a diogel i fedru goroesi. Edrychwch ar y gynefinoedd gwahanol yma. Ydyn nhw'n garafwydd? Pwy sy'n byw yma? Unrhyw syniadau? Rwy'n siŵr fod gennych chi syniadau da. Mae'r holl lluniau yma yn ddangos cartref i lawer o'r anifeiliaid gwahanol. Dewch i ni edrych. Mae coed mawr fel rhain yn cael ei galw yn coed aeddfed, ac mae nhw i gweld ym mob man mewn parciau fel Parc Biwt a Chai Cooper yng Nghaerdydd. Yn y Gwanwyn bydd llawer o'r adar yn neithiau yn y coed. Oherwydd eu maint, mae nhw hefyd yn gartref gwych i amrywiaeth enfawr o drychfilod, anifeiliaid diasgwn gefn a phlanhigyn eraill. Pentr coed. Boncyff marw o goed. Wedi ei drefnu benterau fel yma, bwyd hynny yn fach neu'n fawr, maent yn gynefinoedd gwych ar gyfer gwrachod, llydw, gwlithod, yn neud y ffiltrwyd a wneud y gantrwyd. Pwll. Mae hyn yn gynefin i fwy o greaduriaid neu fyddwch chi'n dychmygu. Mae amphibiaid fel llyfantod a madfallod yn byw yn y pwll, tra bod pryfaid gwas y neidr, rhiain y dŵr a chychwr y dŵr yn byw ar wyneb y pwll. Gall hyd yn oed bwll bach mewn parc fod yn lle ddiogel berffaith ar gyfer llygod yn y dŵr. Mae'r rhain i gyd yn gynefinoedd bwysig, ond yn ein gerddi bach yn ei ddinas, mae gennym ni lawer mwy o gynefinoedd gwahanol. Beth am i ni edrych ar y wenyn yn yma? Ble rydych chi'n credu bod hi'n byw? Enw ei chartref yw nyth gwenyn, ond os nad yw hi'n frenhines, mi fydd hi'n treulio llawer o'r amser yn hedfan yn ôl ac ymlaen yn casglu neithder o flodau a planhigion. Heb wenyn, ni fyddai llawer o flodau yn gallu atgynhyrchu. Mae nhw angen gwenyn i fynd â phaill o un blodyn a gario i flodyn arall, fel bob modd gwneud hadau newydd i fwy o blanhigion dyfu. Mae'r gwenyn yn casglu neithder a phaill o blodau ac mae neithder yn rhoi egni iddyn nhw'n fedru hedfan o amgylch y lle. Wyddwch chi fod yna 250 o rywogaethau gwenyn yn y Deyrnas Unedig? Wyddwch chi hefyd fod gwenyn yn hoff iawn o ddŵr siwgar? Gallwch chi wneud hyn drwy gymysgu 2 lwy o siwgar bras gwyn gyda 1 llwy o ddŵr. Mae blodau yn well am ddenu gwenyn, maent yn ffynhonnell neithder naturiol a dibynadwy.
Rwy'n siŵr eich bod chi wedi meddwl am blannu mwy o flodau. Y blodau gorau i ddenu gwenyn yw gwyddfyd, llygad y dydd, dant y llew, pengaled a lyfant. Rydyn ni wedi dangos lluniau o llawer o gynefinoedd ar gyfer trycfilod. Ac wrth gwrs mae trycfilod yma yn fwyd ar gyfer adar a mamaliaid. Os oes gan adar fwyd yw fwytyr a chatref neu gynefin diogel yna, fe gawn ni barhau i fwynhau ei gweld yn hedfan uwch eich ben yn yr awyr, yn union fel mae plant yma yn ei gwneud. Pa adar ydych chi'n meddwl mae nhw wedi ei gweld heddiw? Siŵr o fod rydych chi wedi meddwl am llawer. Nawr, rydyn ni'n mynd i weld adar yr eglwys yn hedfan dros y tai. Nawr, gawn ni edrych ar beth allwn ni wneud i helpu adar i ddarganfod bwyd yn ystod y gaeafwyr, yn ystod y gwanwen a'r haf, mwyn iddynt allu bwydo ciwio. Gadewch i ni edrych ar sut mae adar yn dod o hyd i'w bwyd. Cofiwch, pan rydych yn gwneud poth o adar, fe all gymryd sawl wythnos i adar bach ddod i wybod ble mae e, felly ceisiwch fod yn amyneddgar. Mae cymysgedd o wahanol fwydydd yn syniad da i ddenu rywogaethau gwahanol. Mae'n hwyl gwylio'r adar llai yn ei bwydr o poth yr adar, fel y deryn y tor yma. Mae'n hwyl hefyd gwylio colomenod yn clir o bwyd sy'n cwmpo ar y llaw. Bydd yr un adar yn dod yn ôl at y poth o bob dydd. Gwnewch yn siŵr eich bod yn ein cadw nhw'n llawn fwyd. Mae'n posib hefyd y gwnewch chi dechrau dysgu am ymddygiad rai o'r adar, fel y robin bach helyg. Mae'n aderyn del iawn, ond mae'n aderyn sy'n hoffi bod ar ei ben ei hun ac yn gallu ymladd adar eraill dros diriogaeth gydol y flwyddyn a bod yn dipyn o aderyn. Dwi'n siŵr bod chi gyd yn gwybod beth yw hyn. Gwesty trycfilod. Dychmygwch eich bod chi'n trycfilyn fel prif llydw neu chwilen fawr ddu. Fyddwch chi'n ymlusgo dan y fricsen hon neu swatsio'r i mewn i'r briciau yma i cadw gynnus y gaeaf hwn. Mae'n debyg bod eich ysgol yn llawn o greaduriaid cysglyd bob gaeaf. Mae'n nhw wrth eu boddau gyda ffenterau o gerrig, neu hyd yn oed waliau.
ond dychmygwch faint yn fwy o greaduriaid y gallech chi ei gael yn eich ysgol pe byddai gennych chi westy trygfeilwd fel yr un yma. Os oes gennych chi unrhyw ddarnau o hen bren, neu gerrig, neu frics, beth am fynd ati i greu un? Fe gawch chi eich synnu beth ddawch chi ar ei draws yn byw yno, ac mae'n lle perffaith i greu'r duriaid fel y grac yn llydw a phryfed cop fynd i eiaf gysgu dros fisoedd oer y gaeaf. Dyma prif llydw ymchwiliwr am wedi. Os medrwn ni dyfu rhywfaint o blanhigion mewn potiau, mi fyddant yn darparu cynefin ar gyfer bob math o anifeiliaid, o fwydod i nadroedd miltrwyd, gwenyn, pryfaid hofryn ac adar bach. Os medrwn ni adeiladu gwesty trygfeilwd yn yn ysgol, neu gall ddarparu cynefin ar gyfer chwilod, pryfaid cop a hyd yn oed llygod. Ac os rawn ni fflychau adar yn ddigon uchel ar ffensys, coed neu bist, bydd y rhain yn gynefinoedd neithi dyfrydol yn y gwanwyn pan fydd adar yn chwilio am le gynnes a diogel i adeiladu neith i'w cywion. Cofiwch ei bod hi'n bwysig helpu Rhoi Cartref i natur. Does dim ots pa mor fach neu syml ydyn nhw. Dewch i ni helpu natur i oroesi. Naw, eich trwch chi yw fynd mas a gweld ba gynefinoedd y dewch chi ar ei traws yn eich ysgol. Mwynhewch, hwyl fawr, a gobeithio byddaf yn weld chi yn fuan.